Kapan turun salju atau hujan? Aku pengen banget main salju. Ma, aku berangkat ke sekolah dulu ya. Itu rumah kita beku karena salju. Kamu nggak bisa keluar. Astaga, aku keluar lewat jendela aja deh kalau gitu. Pakai baju dingin dulu, nanti kamu mati kedinginan. Aduh, dingin banget. Ren, gara-gara lo bikin salju, gue jadi flu nih, kedinginan. Ren, gara-gara lo toko es krim bapak gue bangkrut karena nggak ada yang mau beli es krim. Ternyata musim salju nggak begitu baik. Selamat musim panas. Ren, gara-gara lo kita semua kesulitan air, cuaca panas banget. Gara-gara lo jadi banyak kebakaran hutan. Kulit gue juga ngelupas karena kepanasan. Aduh, serba salah. Tadi dingin diomelin juga. Ren, pokoknya lo harus tanggung jawab, ganti rugi. Hujan uang. Wah, turun uang dari langit. Hujan duit. Ini keajaiban dunia, cu. Gimana, senang kan kalian? Lo emang terbabi? Hah, terbabit? Terbaik maksud gue.